Wow, aji tu mat tasty hobo de. It will be so tasty, huh? Axone with a smoked pork. Sumi Naga style. Wow. Raja marcha bi hali kena ase. Olop to kha time te olop to chakra hobo de. Bishi jhal hobo. Aji to etu khai kena, etu cook kuri kena dikhai dibole ase de. Aru bi dikhai dibo mongso to. Wow. Tasty hobo de. Wow. Etia paka ase. Piche te bi sai lobi. Moja lage de etu. Wow. Etia to mongso to paki jaise, paki jaise. Etia to off kuribo. Off kuri kena etu ulai kena khai kena dikhai dibo. Sai dibi. Off kuri dibo. A very good evening to you all. Today also I'm bringing you out another video of mukbang with the items, axone with a smoked pork with mustard greens. So I hope you will enjoy. So please watch me till the end of my video. Etu bhal para sai dibi, nakha ke prarthana kuri dibo. Okay, now guys, let's start. It's very tasty. Wow, so good. Five piece of dry raja marcha. So tasty. Akhuni. Akhuni aro small pork bona toh bahar te jhagara kuri thakile bi hosa bi bahar te jabole mon nathakibo. Wow. Etu sabi toh. Etu bhal bi bishi bhal ase de. Mustard green. Anguli khan bi khabole mon ase. Mitha mitha hoise. Akhuni toh jhakas ase de. Bishi mitha. Wow. So tasty, yaar. Jhal bi jhal ase. Mitha bi bishi mitha ase. Sugar, chini kha nishina ase. Action toh. Anguli bi kha suru jaise. khai kena dikhai dise. Yate para khotom kuri dibo. Next time aru bi moi la video sai dibi. Moi dusra bhal bhal ani dibo. Anyway, thanks for watching. Bye.